Molweni bafundi, isahluko 14 in chapter 13 we read about our little friend Liziwe, who had got married to Tolibade and could not get on with her mother-in-law Nomacwili because of the way she had been brought up by Nojaji. So we take up the story now in chapter 14, reading now about Ndimeni. KuseBhayi, this scene takes place in Port Elizabeth. Yintsasa yangoMgqibelo. It is a Saturday morning. Nanko, and there is Zinkobe Jomsini, esitishini sase New Brighton, at New Brighton Station, elindele, waiting for uloliwe, the train from Emonti, East London. Ufuna ntoni esitishini? What does he want? What is he doing at the station? Kaloku, today, kaloku we can't really translate. It doesn't fit into the sentence. So let's just start with namhlanje. Today, kuza kufika uNdimeni. Today, Ndimeni is going to arrive. Umhlobo wakhe wakudala, his old friend, having come from evela eNjwaxa. Having come from Njwaxa. uNdimeni ngoku yindoda yamadoda. Ndimeni is now a man among men. Sisityebi, a wealthy man, esiwaziwayo, who is well known. Unemihlaba, he has properties. Unamashishini amaninzi, and he also has many amashishini businesses. Namhlanje apha eBhayi, today here in Port Elizabeth, uze, he has come ngemicimbi yamashishini akhe. He has come about matters concerning amashishini akhe, his businesses. Phambi kokuba, before eze, he had come, before coming, wabhalela, he wrote to umhlobo wakhe uJomsini, his friend Jomsini, wamxelela, and told him or informing him ukuba that uyakufikela kuye, that he would be coming to see him, that he would be fikela, arriving at his place. Emzuzwini, and after a while, once the train had arrived, ude wafika uloliwe, wehla uNdimeni. Ndimeni disembarked. Is this you, boy? Wabuza uJomsini, asked Jomsini, ebamba umhlobo wakhe ngesandla, greeting his friend ngesandla, by the hand. uNdimeni ulinganise, he imitated intetho kaJomsini, Jomsini's speech or way of speaking, wathi, and said, the boy is okay. uJomsini wamqhawulela wathi, Jomsini interrupted him, cut him short, and said, what you say? The boy is okay. Righto. And this boy also still exists under the vicissitudes of this precarious existence. Emva koku, and after this, bahamba ke, they went off, baya kwa Jomsini, and went to Jomsini's home. Kwa Jomsini, the kwa plus the name indicates the person's home. uNdimeni wavuya kakhulu. Ndimeni was very happy. Kuba, because UNoshumi wayekhona naye, because Noshumi was also there. Because actually, in actual fact, kaloku, I suppose we can translate more or less in those terms. In actual fact, enye into, another thing or another reason, awayeyizele, for which he had come, this is now Ndimeni, was to ukumkhumbuza, to remind uNoshumi, Noshumi ngesithembiso sakhe, about her promise. Ngelishwa, unfortunately ekufikeni kwakhe, upon his arrival, or when he arrived, alikhange libekho ixesha, there was not any time lokuthetha noNoshumi, to talk to Noshumi, kuba, because wathatyathwa, he was taken ngumhlobo wakhe, by his friend, emzini, to a place, to a home, othengisa utywala, which sold liquor, or a home where liquor was sold. Bakufika kuloo ndawo, and when they got to that place, remember that aku is a temporal marker meaning when, and baku would be when they. When they got to that place, wathenga kakhulu uNdimeni. Ndimeni bought a lot. Emthengela umhlobo wakhe, buying for umhlobo wakhe, his friend. Wasela kakhulu uJomsini, and Jomsini drank a lot. Akugqiba ukusela, and when he had finished drinking, they left bahamba, bagoduka, and went home. UJomsini ehamba esithi, with Jomsini walking and saying, "Carry me home before you knock me down." Wavuya kakhulu uNdimeni. Ndimeni was very glad, kuba, because wafumana ithuba, he now found or had the opportunity lokuthetha no Noshumi, of talking to Noshumi. Wamkhumbuza, he reminded her, this is now Ndimeni, he reminded Noshumi ngeso sithembiso sakhe sakudala, of that promise of hers of a long time ago, of old. UNoshumi wathi, Noshumi said, makathethe noyise, that he should speak to her father. Okunene ke, and indeed then, uNdimeni wathetha noJomsini. Ndimeni spoke with Jomsini ngale ndawo, about this matter concerning Noshumi, bevana, and they came to an agreement. Right, the end then of our chapter 14. Enkosi kakhulu bafundi.